Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 29 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Mog bagi Dháiyor Mongdor hamla, Rohingyar mootor luksan. NUG-r PDF-or hamla, military cótor moot. ASEAN decór fáisala, Bormar mamala hól goríbar Caina Indiyar kucíc. Bangladecór iskulla fuaindor wafes hórtalor elan, iskulla fuain zimmadar eri dibar kucíc. Amerikanor razar búthor toiyari, Republic Democracyr búthor mukabela. Bormar Onsingor ziyólhánor maincór hánar luksan, dhairiya biyaramor mukabela. Bangladecór hókumotor elan, intanet kúli dibar 4G estemal gorónor mukabela. Bútidong cóoror Háji Nur Amiror entekalor duar aros. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror Mongnifara hóde híyanor modé Mog hátiyar dóijjé Dhái AA-ttur hóttun Rohingya ókkol nomás foribár hálotor modé madarasar modé drone loiyóne hámla goijjé dé híbat 15 zonor uore foijjonto noromor hálotor modé zohómor gáli óiye dé híyanor fúañtiyóna, tin zon Rohingya mara giyé dé híyanor fúañtiyóna. Héndilla Mog bagi Dháittor hóttun Mongdor bútottin Rohingya ókkolore neile zaibálla hókum goijjé dé hálot loiyóna. Héndilla Mog bagi Dháire modot nogorér ar Mog bagi Dháiyor military modot nogóledde yián loiyóna Rohingya ókkolor uore din bodin drone loidde héndilla bout kisimor zulum loi hámla ókkol gorí aiyé dé híba din bodin Rohingyar moot edde zohómor gáli loiyóna mukabela gorá forer buli yó Arakan Times or modé Mongdor bútottin ekzone report goijjé. Héndilla Rohingyattur hóttun hátiyar dóijjé Dhái zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization, Dháittor hóttu yó Mog bagi Dháiye Mongdor bútore Rohingyar fara ókkolor modé hámla ókkol gorí aiyé dé híyanor uore furafuri Mog bagi Dháire hosúrbon diyóne RSO Dháittor hóttun Mog bagi Dháir uore Rohingya ókkolore hámla gorédde híyanor uore action loi zaibo buli yó hítarár Twitteror report motafek zana giyé. Yián óiye dé Mongdor report. Myanmar Military Council edde NUG-r PDF edde military hélaf hátiyar dóijjé Dhái MNDAA TNLA edde héndilla Caina mahameittor hóttun larái hámla goijjé dé ibát military 170 zonor uore foijjonto moot óiyóna. Héndilla becá-becí gáñthi ókkolore MNDAA edde PDF ottor hóttun hámla gorí kobza gorí loi faijjé dé híbar modé héndilla TNLA ottor hóttun héndilla Mandalay Moko hóde cóor híyanore kobza gorína Caina mahameittor hóttu yó héndilla 120 zonor uore foijjonto military ókkolore zinta dóriyóna, zin military ókkolore gíri rakí dabai ocút hái no fardé héndilla military ókkol hátiyarore félaiyóna zinta dóri faijjé dé híyanor modé becá-becí military ókkol luksan ókkol mukabela gorá foredde yiánor fúañtiyóna. Héndilla NUG-r PDF ottor hóttun din bodin military ókkolor uore hámla ókkol gorí aiyé dé híyanor fúañtiyóna. Cánga State-or Laisu hóde cóor híyanore MNDAA ottor hóttun kobza goijjé dé hálot loiyóna. Ehónor thaimor modé wá hóde military Dhái ókkol Cánga State-or Laisur modé aiccé dé híyanor modé ar hítara hon Dháir fokké asé yián aijjó saf gorí zanit nofaré buli yó hoiyé. Yián óiye dé PDF report. ASEAN decór sodor Laor hókumotottor hóttun ASEAN edde powerful decór Dhái ókkol loi mocora goijjé dé ibát Bormar bútore soledde military-ye power coup gorí decóttar uore zulum ókkol gorí aiyé dé híyanor uore ASEAN decóttor hóttun Bormar military-re hosúr bonodde héndilla Bormar bútore kún hórabi zulum gorédde hínore zoldi bon goríballa de ASEAN decóttor hóttun fañssán corotor uore Bormar mamalare hól goríballa hoiyé dé híyanor uore wafes mumikká corot yián hámica tákiyóna zaibo buli yó ASEAN decóttor hóttun fáisala goijjé dé híyanor fúañtiyóna. ASEAN corotore Bormar military ottor hóttun no maner ar no fúnedde hálot loiyóna mumikká ASEAN boitókor modé uorottókkar military Dhái ókkolore uccó no dibó buli yó ASEAN decóttor hóttun fáisalagan goijjé. Mumikká héndilla ASEANor fañssán corotor uore decóitta ókkolore kún hórabi zulum gorédde hínore bon gorí goríbolla de, siyasi dhaidhar ókkol bon gorí raikké de híinoré eri dibolla de, decóittattú lagedde héndilla zoruri sisor uore modot goríbolla de, héndilla Bormar atarafot de Caina, Thailand, Indiyar loi miliyena Bormar mamolaré hól gorí zaibolla buli Caina yó kucícot asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Asian Report. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor hottún héndilla Bangladecór bútore iskulla fuaindór nizor hamodde right edde héndilla quota reformor hórtalor uore abas tulí fura Bangladec dhahaluti cúru gorína hórtal goijjé de íbar modé Bangladec Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor fulic military daittor hottún iskulla fuaindór hórtaloré rukíbolla buli hámla goijjé de híbat 200 hañsé foijjonto iskulla fuaindór moot óina, 9000or uore foijjonto héndilla iskulla fuaindór zimmadar ókkolóre bon gorí raikké de híinoré muúmikká Bangladecór hókumotor hottú eri nodedde óile wafes muúmikká abbaró fura Bangladecór bútore iskulla fuainde hórtal gorí zaibo buli yó iskulla fuaindór zimmadarottor hottún Bangladecór hókumotoré mozbutor sáñte húñciyari diyé de híyanor fúañtina héndilla quota reform iskulla fuaindór hamor uore hórtal goijjé de híbar modé kessú manúic eri dilé yó aró becá-becí héndilla zimmadar ókkol bon gorí raikké de híinoré zoldi eri dibolla de muúmikká eri nodedde óile yattóre dhoóñr hórtal ói zaibo buli yó Bangladecór studentor hottún húñciyari diyé. Yián óiye de Arabia Report. Amerikanor modé aiyédde Novemboror modé decór president razar bút goríbo de íbar modé Republican Partyr torfóttun duizonoré president hísafe basá giyé de, ér bútore ek lombórot furan president Donald Trumporé ek lombór president, Mister Penceoré dui lombór president hísafe Republicor torfóttun basí loilé. Héndilla Democracyr partyr torfóttun President Joe Biden muúmikká híbaré bocedde gar hálot loiyéna muúmikká bútor modé hissá noloibó buli hoi elan goríle yó, Joe Bidenor hókumotor thaimor modé dui lombór president hísafe Mrs Kamala Harris muúmikká ek lombór president hísafe Donald Trumpor bútor mukabela gorí zitiyóna zaibo buli yó héndilla Mrs Kamala Harrisor torfóttun elan goijjé. Héndilla Mrs Kamala Harrisottún lagedde hédun thiañ foicár uore aró becá-becí bari aiccé de yiánor fúañtina Joe Bidenor hókumotor Democracyr partyr torfóttun Mrs Kamala Harrisoré ek lombór president hísafe decóitta ókkolé becá-becí fosón gorédde yiánor fúañtina héndilla Democracyr dece furan president Barack Obamar bouwóttu yó héndilla becá-becí híbaré kúcir mubarek zanaiyé. Yián óiye de US Report. Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingor óiye de dinoré yadgari goijjé de íbar modé héndilla Aung Sanor ziyólhánor bútore asé de hódi ókkolóre hána hábaiyé de híbar modé héndilla kura gussó de dana sálon loi diyé de híbar modé héndilla sálon sólor bac óiye de hálot loiyéna ziyólor manúic ókkolóre naháibo buli hoi ziyólor zimmadaroré hoilé yó ziyólor zimmadare mabola yíanoré nofúniyóna ziyólor maincóre hána ín hábonor zoriya héndilla 100or uore foijjonto maincóttu galamani biyaram óiye de yiánor fúañtina muúmikká aró héndilla becá-becí galamani biyaram ókkol loi duk fadde yiánor fúañtina hána ín ziyólor maincé baiccé de hálot loi baade yó bola zuri hábonor zoriya ar hítarattú hána fina notónor zoriya mojburi há foijjé buli yó ziyólor bútore tin siyasi dhaidhor ekzone ferecanir sáñte elan goijjé. Héndilla hána hábonor zoriya dabai ocút loi táka loi manúic becá-becí galamani dhariya biyaram loi duk far buli yó duniyar hañsé yó aros goijjé. Héndilla ziyólhánor bútore becá-becí siyasi hódi ókkolór uore mara dóra zulúm gorá héndilla ziyólottu lariyéna oinno mikká loizar goijjé de hítarar honó hóbor nofar buli yó hoiyé. Yián óiye de Irrawaddy Report. Bangladecór hókumotor Telecommunication Information Technologyr Minister Mister Junaidor torfóttun héndilla Bangladecór bútore quota reformor hórtalor zoriya internetoré bon goijjé de híinoré aijjar dinor modé wafes kúli diyé buli yó Information Technologyr Ministeror torfóttun elan goijjé. Fura Bangladecór bútore 4G hísafe net kúli dilé yó becá-becí héndilla net loiyéna oinno social media estemal gorón hóbor sonot video ókkol download gorónor modé bicí mukabela dahá dahá zaleyó hókumote net kúli dileyó héndila becá becí zaga ókkolor modé net kúli nodede héndila yó lot fadde. Yiánor fúañtina muúmikká fottí zagar modé cántir torof netoré kúli dibolla bóli Bangladec Prime Minister Cek Hasinar hókumotor ministaror torfóttun toiyarit loibó de yiánor fúañtina. Héndila kessú zaga ókkolor modé internet hóraf ónor zoriya mamala híinoré hór goitté kessú thaim lagit fare bóli yó hoiyé. Internetor zoriya becá becí biliyon óre foijjonto Bangladecor bútore luksán loiyóna mukabela gorá foribó bóli yó ministaror torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Yián óiye de Dhaka Report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror Lambabil Lawade Township modé táke de Ukra Dil Muhammad sáfor baf jonab Haji Nur Amin aziya Myanmar Arakan State Buthidaung cóorottún loráir zoriya refugee óiyena Sindi Frangor modé táke de hálotor modé aziya entekal formaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jonab Haji Nur Aminor boc ehónor thaimor modé 130 bosóror uore foijjonto boc faiye, ar híbaye nizor Rohingya zatilla bóli becá becí mehénnot gorédde ar modot gorédde, fura koumolla báfito de héndilla uggúa zimmadar Rohingyar torfóttun fura giyé de híyanor uore fura Rohingyalla ekkán becá becí perecani de, ocánti lage de héndilla ekkán mamala boni aiccé de híyanor fúañtina. Ar híbar nati futi dec bidecót asé de beggúnor hañsé duar aros goríballa de fura Rohingyar torfóttu yó híballa dua goríballa bóli híbar familir torfóttun Arakan Times or modé report goijjé. Ar híba ehónor thaimor modé Buthidaung cóoror Sindi Frangor modé híbar jonaza óibo bóli yó hoiyé. Yián óiye de entekalor report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnoré tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.